20 munud o'r gêm wedi chwarae. Phillips yn chwipio'r gig rydd at y postyn pella! A'r arbediad gan Schwarzer yn gampus o'r peniad gan George Mair. Phillips. Bale i Elliot Reeves fynd ar ei hôl i Reeves. Cylodd y Bale cyn iddi fynd allan. Reeves angen y cymorth o'r ergyd yn dod i fewn gan Ben Wyn. Symudiad slick gan y tîm cartra. Wyn ar tafliad at Elliot Reeves. Reeves yn gwneud yn wych. Reeves ar Bale i gefn i rwyd i hun. A da ni wedi chwarae 6 munud ar 20. A Rob Evans drian. A hynny'n arwydd o lwc y Drenewydd y tymor hwn. Harry Owen. Ben Wyn. Elliot Reeves a fan ail. Campus gan y tîm cartra. Ben Wyn am gyffyrddiad, am bas. Am Elliot Reeves yn gwneud be mae Elliot Reeves yn ei wneud cystal. Dim gobaith i Schwarzer yn y gôl. Y Fflint yn dyblu'r fantais. Josh Jones. Dyma Ben Wyn. Mair ar ediad George Mair os adrydedd y fan hyn i'r Fflint. Oes yn wir. George Mair. A mi oedd hi'n hawdd. Mae'r Drenewydd ar chwal. Y Fflint tair, y Drenewydd dim. Wyn ar taliad. Yr ergyd i mewn gan Mair. Ac yn cael ei chlirio. Phillips. Mair. Reeves. Elliot Reeves! Maen nhw'n hawlio bod yna lawiau yn y fan yna. Ond cic gornel ydy'r dyfarniad. Ferguson cael ei annog ymlaen gan y tîm rheoli. Elliot Reeves doedd o ddim yn camsefyll Mokera Simmons yn y canol. Reeves, y Bale yn ôl a Josh Jones! Man bach! Sut fethodd Josh Jones? Mi oedd y gôl yn wag o'i flaen o. 9 munud ar 20 o'r ail hanner wedi chwarae. Ollie Sharp. Ar gegrydd yr peniad gan Aaron Williams. Oedd o'n peniad clir. Fydd o'n hynod siomedig efo hwnna. Evans tynnu gyda ddi ar y Bale. George Mair, mae Reeves efo fo. Mair i gwneud ti'n bedair. Ail i George Mair. Camgymeriad erchyll gan Rob Evans. Y Bale i George Mair garlamodd yn ei flaen a'i chladdu hi i gefn y rhwyd.